Ada apa ya di situ? Tadi aku dengar ada suara yang mencurigakan. Terus aku lihat ada yang bergerak-gerak juga di ujung situ. Aku tungguin aja di sini. Sambil mantau mana tahu ada sesuatu hewan yang berbahaya yang bisa mengancam aku sama babu. Aku sabar aja aku tunggu. Mana tahu ada suara lagi? Anak aja. Tiba-tiba suara mencurigakan hilang. Udahlah pergi aja nggak ada pun.